pen mondol inut pengon la patta nangkeklempi anam pu. Halaso ahut. Amatsi alanglitum pek ta peklo sitame non abangke ako ABC. Mane hala SK Mondol alipin ta aporial atum ta chipipon arat. Labang non amen angthek si klangdaklo mati sir. Nanglitum ta chinilo thekdaklo angthek si. Approve si nanglitum chinidaklo. Ta lason aron abangke chokche ta halahai jokponlo jokponlo sitame la alongle phelang kedamvek ahem arit kedamvek atum aphan abangke latum abangke pi pakom som. Hala alanglitum pen kachingki kachethan mesen atum aphan abangke pabatvuk. Ta laso aron abangke la abangke momo seta non pinidet kalilo. Mo ephrang seta. Chokchelo non. Oh, kevang non ephrang abangke laso aron abangke chokchelo. Lason aron abangke lake neli ning dokdelo. Pen nelidet kali rat ta chokche, ning dokdelo lake. Mane lasi amen abang ta jok saman chok ta. Hala amen jok chok do la. Non nelitum dobom lake Mupong arong si dolo. Lapen nelitum dak kachingrum nangkok athe abang lapenlo. Pini abangke council pen order pu ateng pensi dak Dongka circle pen abangke joint verification, spot verification aphan vanglo. Amatsi laso birta alongsi nelitum mate dak arat atum birta nangpisi nelitum tame nangchetongdunlo. Lasi ladak so verification nangklem along abang neli ahin pen abangke sap kachekeng ke abang neli thekdun longlo. Kachekeng ke pu athe abangke dak kethan abangke kopilo reserve land la tovar pen center abang, tovar pen, tovar angbong thot pen chengpo 50 feet abangke reserve land pu. Sitame resettlement plan along ketok ateng pulo tangte non existing right of way. Hala ko-an ma kethe kebi, hala an helo government land pusi tok. Sitame dak arat atum aphan kethan abangke kopilo 50 feet dak tovar angbong non la carriageway angbong thot pen. 50 feet arvi ar-e, 50 feet anke lake government alongle pusi pu. Sitame la kali, hadak resettlement plan along paklang abangke government land mate reserve land ke lake mo pen neli nangthan atenglo la existing dobom atovar. Ko-an ma kethe bi la an, hala an helo. Lalo, eso. Langdun-iklo. Rat atum abangke lalo. Ajahak tame aning kangsamse. Maximum ke aning kangsamse dolo je amount mutha. Lapen ajahak atum abangke hala mane chuchininelo je reservation under ta long tahai. Lason atum ta dolo, lapen ajahak atum abangke patta kave, latum ta dolo. Lasi halaso beneficiaries a-list along latum abang amen ma chethekdun longledetlo, laso ateng pensi alanglitum abangke long nangji. Laso kamatha pensi nelitum aphan nangchepaklangdunlo. Lapen isi ahormu abangke lalo, ajahak atum ke la beneficiary a-list along do. Sitame pini an compensation kelongle dolang. Lasi labangke compensation a-payment masi final payment kalilang, kelongji dolang. Sitame hala official asapso problem dokok ajoine ne mene la alanglitum abang payment, final payment pini an la pajutjelang. Pini nangkori aphuthak la longveklang pu nanglitum rat aphan pachini thai ma? Kali la aphrang survey la kelongtang final list beneficiaries along a-list kedo an atum abangke long thaiji. Lapen non pini nelitum kevang pen a-report abangke longji longle labangke ne authority atumsi chinilo. La nelitum just mane report submit chot anaji authority atumsi abang lahai. Koklo pen neli kachiningri apha athu abangke council asor pen lapen ladak circle office officer atum aphan je alanglitum abang pini resurvey vangthulo, neli pini abang ning chingsamlo, te laso aron ateng pen neli ta kelongji a-right do-an ke neli ta chelongvek nangpo. Pen la longle tik abangke neli ta ning samsedetpo. Lasi labangke kadokave ta thekpronglo, non neli jongjung le karjap chot pu kalilo. Kadokave la mondol atum, SK atum ta alanglitum ta amethang si non chipunlo, neli complain ateng pen alanglitum nangklempilo. Non ansose neli ning chingsamlo alanglitum aphan sitame non laso ateng pen neli ta kelongji a-right an abangke chelongvek nangpo. Pena, je pena. Kangsamse abang lapu le he. Mane hala poisa long-o atum aphan ta neli pupe abang ta longledun-o si abang ta kelonglo. Lapen non neli abangke son ning kangsamse abangke neli longle kedun. Neli ke, neli hem neli rit ta dunjuilo. Lapen hasut kachisap pon ateng pulote neli chek ta pum 10,000 pat ketokpo. Amat pum 10,000 tokponlo, amat ador aso nephan nangthan tekang. Ipum 300 pu. Ipum 300 pute pum 10,000 pura dak neli ta aisap ke chisap nangkoi. Anke hem dun, hem ta dunjuilo. Hem dunjui, chek dunjui anta neli apoisa kelong lakh 7 be. Nangli longle ko-anlo kadokave? Neli longle kedun ke aisap ateng pulote neli a-list along chetheklong ke Chiri isi ra tin kotha sari losa. Hala pu chek dolang, hem dolang. Chek dolang, hem dolang. Mondol amen pilo labangso aputhak pini nangthan tekang ke? Mondol atum nangthan abang ke, non abang than nangthanthe. Post tha, post tha.